Já. Ína, hvernig eru tilfinningarnar stutt eftir þetta? Það eru bara geggjaðar, búið að vera langt og strangt tímabil og bara geggjaðar ná loksins að klára þetta eins og við viljum. Þessi leikur í dag, við horfum bara hann, hvað er flest þið ná að sigla frá hún? Sko, við vorum alveg oft þarna í fyrirháleik en svona hægt og rólega í seinniháleik fórum við svona að spila betur okkar leik og okkur tókst þau stoppa þeirra líkil menn og þá svona hægt og rólega fórum við að sigla fram úr. Þetta tímabil hjá ykkur búið að vera svona upp og ofan, má hvað sem segja. Við erum með ennlega leikmann sem kemur ekki inn fyrir hvernig sem seint, en hvernig metur þetta svona í heildir? Sko, við erum búin að lenda í alls konar áfellum á þessu tímabili og þá svona sérstaklega í úrslitakeppninni, mistum Írinu út fyrir KSJ-una og Sönnu sem voru í fyrsta leik og móti Ármanni og náttúrulega fleiri leikmenn í tímabili og náttúrulega Kanin okkar lenti í höfumeistum, þannig að þetta svona það er búið að vera erfitt og við vorum lengi að fá leyfi fyrir Gladys en þetta kom allt í endan og bara enda eins vel og hægt var. Nú ertu búin að vera í þessu liði síðan að það var endurvakið þetta fyrir nokkrum árum fyrir þetta kannski eitt tíum vil. Já. Er þetta ekki ekstra sætt kannski fyrir þig? Jú, maður er eiginlega orðin íringur bara eftir allt saman þannig að þetta er mjög sætt en á loksins markmiðinu sem er búið að vera bara til staðar frá höfubyrjun, þannig að jú, þetta er mjög sætt. Sveppið heldur næsta leiktið, bara hörku og baráttu og bara, þetta er mjög spennandi. Við erum alltaf bara fögnum þess í dag og svo bara förum við hægt og rólega að spá í næsta tímabil. Geðvikt.